Ruzutsa Ruzutsa naramubyaye nimemzaa. akurikira uwundi watambutse Alikuwa anamfuata mwingine aliyepita. ndavuga ngo niryo giryo zina. Ndiyo maana ya jina hilo Ruzutsa. Ndavuga ngo ndakize. Sema nimepona. Kuri uyu munsi kwa siku hii ya leo akaba yabaye impaya maguru, akawa ni mtu ambaye ni wa akansiga kasi, akaniacha. Imana yo mw'ijuru, Mungu wa mbinguni izikora ibi afanyaye haya twebwe tutokora, sisi tusioweza kuyafanya, kwiyambaza uwundi ili tuweze kumwambia mwingine, tubwire inshuti uweze kumwambia jirani ama rafiki ziherereye ngo zigufashe kokote waliko ili wakusaidie. Nukuri ndayishimiye. Ninamshukuru Mungu. Imana nishimye. Mungu ashukuriwe. Umwana wanje, mtoto wangu, yari umwitonzi, alikuwa ni mpole, yagiraga amagambo make, kuna maneno machache, taza avuga amagambo menshi, hakuwa mwingi wa maneno. Nukuri ndatekereza kuko nafikiri habe niri ya ruguru tukiri muri Kongo, hata tukiwa huko nyumbani, yari umukinyi wa kabumbu, alikuwa mcheza mpira, ababo ntibogiye batamubonye, wengine hawangirejea kabla hawajamuona, kumva kuko yakoroganye n'undi mwana, hungesikia amefarakana na mwingine. Yageze ararikana n'abanyaminembwe, alikuwa anaambatana na watu wa Minembwe, kina kabumbu kwitara, kwenda kucheza mpira huko nyumbani. Akambwira ngo ninteke ibishimbo, sema pika vyaragwe, ngateka inkono y'ibishimbo, pika safuria vyaragwe. Abanyaminembwe basohoka bakabumbu, watu wa mpira wakitoka, bakaza bamara gushika, wanakuja nyumbani, agacumba kageza saa 6 za nijoro, wanapika ugali mpaka saa 6 za usiku. Ntikanga kabisa, ninahakikisha ngo ndabagaburira, nitaweza kuwalisha hata kesho asubuhi. Uriya se wabo Nyenyera arabizi, huyo nduguye kwenda zikibadilika. Twanditse itangazo nk'ibisanzwe, andika tangazo kama kawaida, habaye ndetse no mwijoro twandika na gahunda uko abantu bari buze kuza, amasaha yo kuza no gutangira no gusoza. hata usiku tumeweza kuandika mpangilio ya kuweza kuanza na ibintu byagiye bihinduka, kera twamaze kuza, mambo yakabadilika kisha tukifa. ariko icyo tugira ngo tubashimire nuko mwihanganye, kile tunasema asante kwa kuweza kuvumilia, kuko harabaje kare, twese twaje kare, tumekuja kabisa asubuhi, ariko twakomeje gutegereza, mezidi kungojea, nanone dukomeze kwihangana, bado nazidi kuvumilia kubwizo mpinduka, kwa ajili ya mabadiliko, kuko mudusize hano, mkituacha hapa tujogaragara neza, haitazirika vyema, ariko rero kubana namwe kini kuona nanyi nikigaragaza nundi ko turi kumwe kandi tubabaranye, kinazidi kuzirisha kuwa kwamba tunazidi kuwa kwa pamoja. Tudatinze rero, bila kuchukua muda, nanone turacakomeje gutegereza abandi bagiriya, tunazidi kusubiri wale ambao wamekwenda huko, ariko nanone turagira ngo dukomeze gahunda, tuendelee na ratiba, kugira ngo abantu bashobore kugira ico bavuga, ili watu waweze kujua kuzungumza jambo fulani, ndetse nibaza dukomereza aho turaba tugeze, kugira ngo tuze gusoza tutakungiye gutinda cyane, watakapokuja tukaweze kuendeleza kwa pamoja. Nanone kuko hari byo tugenda dusimbuka, babu kuna yale tutakwenda tukiyarukia, kuko twari gutangiza n'umwirondoro, ngeanza basi na historia, kugira ngo tubwire nyakwigendera wari we, ili tumseme ni nani ndugu yetu, ariko kubera ko tugitegereje umubiri wiwe, kwa sababu bado tunangojea mwili wake, turakomeza tuvuge, tutaendelea kuzungumza, kuko nibaza turakomeza, wakija tutaendelea. Nanone dushimira abantu bakomeje kudutabara bimara kuba, tuzidi kushukuru watu kuko twarababonye nasi, kwa sababu tumewaona, babanye natwe, wana nasi, n'ubu turi kumwe, na hivi bado tunaendelea kuwa nanyi, kandi nanone muzakomeze mutwegere, na mkazidi bado sikuwa karibu nasi, ndetse tubonera no gutanga mpore, na tunazidi kutoa poleni ama rambirambi, kuko bino biba ntawe bya biteguza, ariko none urufu rwabaye nk'ikindi kintu, sababu kifo akiwezi kualika haya yamefanyika yakitokea ariko ko vyasa kose rero ukomeze kwihangana, hini jinsi alivyo tuzidi kuvumilia. Nanone rero tudatinze, reka duhamagara umuryango kwa Muhire bigire hino, wacha tuombe jamii, familia ije huko mbele, tuze gufatamo abantu bakeya bashobore kugira ico bavuga, tukaweze kuwapea watu pa nafasi ya kuweza kuzungumza, hanyuma ndaza kubabwira ibindi biza gukurikira, mtakuja kueleza ama kuwajuza mengine yatakayofuatia. aho muri rwose mwatambuka, kokote mliko mnaweza mkaja mbele, hanyuma turaza kugira abo tubwira baze kugira ico bavuga, na tutawapea na nafasi wale watakao kuja ariko duhagararanye niko kwiza, lakini tukiwa tumesimama kwa pamoja. hano niyo reho kamera mwoza kugira ngo tugaragara muri kamera, cyangwa kamera bahindukiziri umusubire nkaha hepfo.
sisa ngahindukiza kamera iriya ubahagarare hari subirika dusabe nanone n'abakwe n'abishwa bakwigira hino nabo tugahagararana. wakwe na wapwa waje mbele bado muze rwose tuze guhagararana kuko uyu ni wo mwanya w'umuryango ili tuweze kusimama pamoja na jamii. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Mungu apewe sifa na tena tukuzwe. Ishimiye Imana cyane kuba kuri uyu munsi mukuru. Tunashukuru Mungu sana kuwa kwa siku kama na hii. Twebwe twese tukiriho. Sote tukiwa bado hai. Abatambutse baratambutse. Wale wamekwenda kandi n'ubundi barakomeje. Na hata wengine bado wanaendelea. Ariko abakiriho lakini sisi bado tungali hai. Ushimye Imana cyane. Tunashukuru Mungu sana. Imana nishimye. Mungu apewe sifa. Ubundi nshimiye abantu. Ngine nashukuru abantu kwihangana, watu kuvumilia muri iki gihe, nyakati kama na hizi, mu gihugu kitari icacu, nchi ambayo sio yetu, kigoye gutya, nchi ambayo ni ngumu, ukihanganiye inga ryose, mnavumilia juma nzima, kuva kuwa gatandatu, toka siku ya Jumamosi kugeza kuri uyu munsi, hata siku kama na hii. Ndabashimiye mwa miryango. Ninawashukuru enyi jamii, imiryango yose, jamii zote kwa ujumla, tarobanuye, bila kutaja, tavuze ngo naka na naka, bila kusema fulani na fulani. Sinomenya amazina y'umuntu, siwezi nikajua majina zenu nyote, kandi sinomenya abadutabaye hariya, na singejua watu ambao wamekuja kutufariji. Lakini Mungu ambaye amewaona, Imana ibahe umugisha. Mungu wabariki. Ndabashimiye cyane. Ninawashukuru sana. Ubundi kandi nshimiye Imana, tena nashukuru Mungu, abantu bihanganiye kwakira abantu, watu ambao wamevumilia kupokea watu, usigi byawe wakira abantu yinga ryose, kuacha mambo zako na kuja kupokea watu wageni. Watu walikuwa wengi, ndababona inshuti n'abavandimwe, ona ndugu na jamii. Nukuri ndabashimiye. Hakika nasema asanteni. Mwimve aho muri, jinsi mliko, ababaye mu gikoni, wale walikuwa jikoni, abaraye habi, waliolala mahali pabaya, ubwo kuri uyu munsi mukuru, ili siku hii kuu kama na hii. Ninawashukuru. Imana ibahe umugisha. Mungu wabariki. Ubundi kandi ginelo, shimiye abavuye kure. Nashukuru wale ambao toka mbali, wametoka mbali. Abavuye muri Kongo, wale wametoka DRC Kongo, abavuye mu Rwanda, nchini Rwanda, abavuye mu Uganda. Ndabashimiye. Ninawashukuru kuba mwarihanganye, kuwa mmeweza kuvumilia, mukaza kugira ngo dufatanye uyu munsi mukuru, mkaja ili tuweze kuambatana siku kuu. Imana yo mwijuru itazikiranirwa, Mungu asiyezihakiwa ibampera umugisha, awabariki. intambwe mwateye, hatua mlizozipiga zote, Imana ibahe umugisha. Mungu wabariki. Ubundi kandi kinginecho tena, shimiye umuryango. shukuru kwa jamii. Umuryango ni munini, familia nzuri ni kubwa, umuryango ni munini, ni kubwa mno. Ndawushimiye. Ninaushukuru ibyo bakoze, walioyafanya. Sinovuga ngo naka na naka, siwezi nikataja fulani na fulani. Umuryango wose ndawukubira hamwe, jamii yote naweka kwa pamoja. Nukuri Imana ibampera umugisha. Mungu kabisa wabariki. Imana ibampera umugisha. Mungu wabariki. Kubikorwa muzamukora, kazi mnazozifanya, bikorere n'abandi, mzidi kufanyia hata wengine. Ninawashukuru. Imana ibampera umugisha. Mungu awabariki. Ubundi nshimiye umuryango w'iwacu. Ninashukuru kwa jamii yangu. Umuryango w'iwacu zunambara, huwa unakuwa karibu nami. Nukuri uhereye kubari hano muri Kenya, wale walioko nchini Kenya, kugeza kubari ahandi, hata wengine walioko mbali. Nzani yumva kuko ndi kumwe nabo. Ninajihisi kuwa pamoja nani. Ndabashimiye umuryango w'iwacu. Ninawashukuru jamii yangu. Abagunga biyumva aho bari hose, abagunga mahali kokote waliko, kuko mbashimiye kuwa nimewashukuru. Ibikorwa muzamukora, kazi mnazozifanya, Imana yo mwijuru izakiranirwa. Mungu asiyezekiwa awabariki. Ubundi kandi kinginecho tena, shimiye Imana, shukuru Mungu
kuri bacamani kwa ajili ya machairman. Bacamani bazabahaguruka Huwa wanasimama, bakaduhagurukira, wanasimama kwa niaba yetu, bakagenda manywa, naenda usiku, bakagenda ijoro, mchana, usiku na mchana, nukuri kugira ngo bakemure ibibazo biba vyabaye kwa ajili ya matatizo ya jamii. Ndabashimiye aho bari hose, Ninawashukuru kokote waliko, biyumve kuko mbashimye, wajihisi kwamba nimewashukuru. Imana ishimwe. Mungu ashukuriwe. Ubundi kandi Nginecho shimiye abanyakenya, nashukuru ndugu zetu wa Kenya, abo duturanye, wale tunaishi na wao, aho Ruzutsa yakoreraga, mahali kijana alikuwa anafanya kazi. niba bageze hano Kama wapo hapa, baradusuye, walikuwa pamoja nasi, twarafatikanije, tuliweza kuambatana. nukuri biyumve kuko mbashimye, Wajihisi kwamba nimewashukuru. nubundi twazanye na benshi, Wengine tumekuja na wao, ndabashimiye, nawashukuru. biyumve ko mbashimiye. Jihisi kwamba nimewashukuru, Imana yo mw'ijuru ibaheze na Mungu wa mbinguni wabariki. shimiye Imana kandi Nashukuru tena kubw'itorero ryacu. kwa ajili ya kanisa letu. Itorero ryacu ryakoze byinshi, Kanisa letu limefanya mambo mengi, ryakoze byinshi. mambo mengi. Pasiteri wacu Mchungaji wetu niwe wabatije uyu mwana amaze kugera hano, ndiye amembatiza kijana alipofika hapa. yaje ari umwana muto, Alikuja akiwa ni kijana mdogo, aramurera, akamlea, aramubatiza, akambatiza, kugeza aho akoreye ubukwe. hata akaweza kumbariki Niwe na kuunganisha harusi. wamushimije. Namshukuru Imana yo mw'ijuru idakiranirwa, Mungu asiyezekiwa. izo muzamunkorera Yale mnayonifanyia yewe sinobibara ngo mbimenye, siwezi nikayahesabu na ariko kuyajua, Imana yo mw'ijuru lakini Mungu wa mbinguni ibampera umugisha. awabariki. Reka mvuge kuri Ruzutsa Wacha nizungumze kwa ajili ya kandi Ruzutsa, sinzomureka, wala sitahacha. yansigiye ifoto. Amen, Imana nishimye. amen. Ruzutsa naramubyaye, nimemzaa. akurikira uwundi watambutse, Alikuwa anamfuata mwingine aliyepita. ndavuga ngo niryo giryo zina, Ndiyo maana ya jina hilo Ruzutsa. ndavuga ngo ndakize. Sema nimepona. Kuri uyu munsi Kwa siku hii ya leo akaba yabaye impaya amaguru, akawa ni mtu ambaye ni wa akansiga, kasi, akaniacha. Imana yo mw'ijuru Mungu wa mbinguni izikora ibi afanyaye haya twebwe tutokora, sisi tusioweza kuyafanya, tukwiyambaza uwundi, ili tuweze kumwambia mwingine, tubwire inshuti wezi kumwambia jirani ama aho rafiki ziherereye ngo zigufashe. kokote waliko ili wakusaidie. Ni ukuri ndayishimiye, Ninamshukuru Mungu. Imana nishimye. Mungu ashukuriwe. Umwana wanje Mtoto wangu yari umwitonzi, alikuwa ni mpole, yagiraga amagambo make, kuna maneno machache, taza avuga amagambo menshi. hakuwa mwingi wa maneno. Ni ukuri ndatekereza kuko Nafikiri habe n'iriya ruguru tukiri muri Kongo, hata tukiwa huko yari nyumbani, umukinyi w'akabumbu, alikuwa mcheza mpira. ababo ntibogiye batamubonye, Wengine hawangirejea kabla hawajamuona, kumva kuko yakoroganye n'undi mwana. hungesikia amefarakana na mwingine. Yageze ararikana n'abanyaminembwe, Alikuwa wanaambatana na watu wa baza Minembwe gukina akabumbu kwitara, kwenda kucheza mpira huko nyumbani. akambwira ngo ninteke ibishimbo, Sema pika vyaragwe, ngateka inkono y'ibishimbo. pika safuria vyaragwe. Abanyaminembwe basohoka bakabumbu, Watu wa mpira wakitoka bakaza bamara gushika, wanakuja nyumbani, agacumba kageza saa sita za nijoro, wanapika ugali mpaka saa 6 za usiku. ndabihamya ntikanga Kabisa ninahakikisha akambwira ngo ndabagaburira, nitaweza kuwalisha nejo mu gitondo. hata kesho asubuhi. Uriya se wabo Nyenyera arabizi, Huyo nduguye babake ibyo bintu mdogo bageze babikora, walikuwa wanafanya hivyo. akambwira ati mama, Sema mama, iyo twagiye mu Minembwe tunapoenda huko Minembwe baza batwakira, wanatupokea, reka natwe tubakira. nasi ni wajibu wetu kuwapokea. Ndamushimiye, Ninamshukuru, Imana yo mw'ijuru ndamushimiye namshukuru kubona munsi yabaye intwari, kuwa leo amekuwa shujaa. Ruzutsa ntiyaragira ikibazo n'undi muntu, Hakuwa na tatizo na mtu mwingine. ndabihamya nubwo byabaye gutya, Ninashuhudia hata kama ilikuwa kandi hivyo, sinikanga. hata sikushtuka. Habe n'igihe ubukwe bwe bubaye, Hata wakati wa harusi hariho byinshi namenye, kuna mengi nimeona, kugeza n'ubu sinikanze. hakuna siku nimeweza Ni ukuri kushtuka. ndabishimiye, Ninashukuru, Imana nishimye. Mungu ashukuriwe. Ndabashimiye ko mwihanganye, Nawashukuru kwa mwihanganye
mwihanganye cyane mumevumilia kabisa kugira ngo muve imuhira muri yamvura ili mtoke nyumbani kwa katika mvua hiyo moje hata hapa mwicara ya masaha muweze kukaa twageze tugeze ya masaha hatukuwa tunafikisha masaa kama na haya nageze mperekeza abandi na mimi nilikuwa na wasindikiza wengine kuba mwagejeje ya masaha kuwa umefikisha masaa kama na haya ninawashukuru ninawashukuru Imana yo mw'ijuru Mungu wa mbinguni ibampere umugisha awabariki data baba byagiye amekwenda icyo nizeye ninachoamini nizeye kuko nzomusanga ninaamini nitamkuta kandi cyo mbabwira ninachohakikishia niba hari umuntu wotekereza ko yari mu ideni kama kuna mtu alikuwa na deni yake azatubwire kabisa tukaribie tutawalipa nukuri hakika ndabashimiye ninawashukuru data akaba yansigiye umwana ameniachia mtoto n'umudamu wiwe na mkewe bazabaho neza watakuwa vyema tuzabarera tutawalea yari katurera alikuwa natulea ariko nubundi lakini vivyo hivyo tutabandi bana tuna wengine nukuri mfite imfura zanje ziri hano nina vifungua mimba vipo hapa walikuwa ni wadogo zake wakati tutabandi bana benshi kuna watoto wengine bazorera uri usigaye watamlea yule ambaye amebaki na mama wiwe na mamaye kugeza natwe batureze hata sisi watakapotulea na tena tumefarijika tunashukuru jamii nyingine toka huko kuwa wamekuwa wamefarijika wakatoka DRC Congo kuwa wamefika hapa ninawashukuru Mungu wa mbinguni awabariki basi Shimiye abana banje bose ninashukuru watoto wangu wote baherereye hose kokote waliko abari muri Kongo batabonye umwanya wale walio nyumbani hawajapata nafasi kwa sababu ya nchi hiyo ni mambo magumu abari hano wale walio hapa zikuko bazoturera ninajua watatulea nukuri ndabashimiye hakika ninawashukuru kuba muzamuhagarara mu bikorwa bimeze gutya kuwa mnasimama kwa nyakati kama hizi tena tunazidi kusimama na kuimarika Mungu wa mbinguni awabariki basi sasa ninamtakia mapumziko ya milele Mungu ambariki twese nugushima Imana sote ni kushukuru Mungu shima Imana yakoze ibingibi shukuru Mungu ambaye amefanya haya Imana niyo nkuru Mungu ndiye mkuu niziduweza naye tupea kandi yamara yasikajana tena anachukua izo ni byayo n'imbaraga zayo haya ni yake hizi ni nguvu zake yakadushimire abantu rero